Nah, sekarang tuh udah nggak perlu lagi turunin rak atau sekat buat bersihin kulkas. Pakai cairan pembersih kulkas ini tuh udah praktis banget. Tinggal disemprot terus dielap, langsung bersih tanpa dibilas loh. Tuh langsung angkat kotoran banget kan? Cairan ini tuh bisa membunuh kuman dan bakteri. Cairannya terbuat dari bahan organik, aman untuk makanan dan tidak menimbulkan oksidasi atau karatan ya. Mau bersihin kulkas nggak perlu rempong lagi. Beratnya 250 ml. Mau barang yang sama langsung cek out di keranjang oren aku ya.